drži, uhacila u treću, prži ga prži. Ništa tako ne miriše kao dunja sa ormara, ništa tako ne zaboli ko što boli ljubav prava. Dobrodošli na ovo krštenje, domaćine, sretno ti veselje. Nek svi znaju da od Boga to je pravi Srbin, krsti dijete svoje. Tek si miro, ko te si rođe diro, ko na sjelu dira moju ženu.